Witajcie Gryfnie! Są dzisiaj w Chorzowie, kaj się pytamy ludzi o zwyczaje wielkanocne, czyli o śmiergust, szukanie hazoka i o to, co ludzie mają w koszyku wielkanocnym. To są bazie, a kocanki tego nie znam. Ja nie wiem jak się nazywa, ale bez D. Bazie. A, to wiem. Ja wiem, co to kotki. No godaj. No ale nie wiem, jak to się nazywa, takie kwiatki. Takie białe. To takie białe łony to są. Ale jak to się nazywa? To takie bazie na drzewo. Ja, widzisz. Taka sprytna. Po śląsku hazok, nie? A tak po polsku to tam, no to szukamy zajączka. Szukałeś hazoka kiedyś? To co to jest ten hazok? Zając. Szukanie prezentów wielkanocnych. Wiem, że jest coś takiego, że się chowa jajka chyba i dzieci szukają. Szukało się wszędzie, w domu, na placu. Szuka się tego swojego jakiegoś tam podarunku. Schowia się i dzieci albo ktoś szukają, jak to jest, nie? Mama gdzieś chowała i się szukało. Niestety nie mamy domu z ogrodem, gdzie można by chować. W mieszkaniu po prostu. Kieszonki się dostawało, ale się nie szukało nigdy. Leciało się prędko do tego ogrodu, a rodzice zawsze w krzokach to tam gdzieś chowali. Szukamy rano, jak od razu wstaniemy. Często przynosił kieszonki typu gadżety rowerowe. Ja w ten czas nic nie dostała, oprócz tego hazoka to nic. To była bieda jak trzeba w tym czasie. Zabawki jakieś. Barana budą. Aha, latasz barana. No. A jakieś maszkety, jakieś drobne upominki. Wtedy to po prostu za fajnych rzeczy nie było. Różnorodne słodycze, jakie mogą być na świecie. Czekoladowy hazok albo jakieś takie jajca fajnie kroszone, nie? Kroszonki tak zwane. Nic ciekawego, nie ma tak dzisiaj telefony, komputery i co innego, nie? No to inne czasy, nie? Jakieś słodycze, jakieś bombony, jak to się mówiło. Moja babcia mówiła blobliki z czeskiego. Normalnie tak jak dziś. No hazok jak hazok, zając jak zając. No z cukru był przede wszystkim. On był malutki, miał fajne uszka i wiecznie uśmiechnięty. Jest biały. No i skacze. Wygląda jak hasłok. Wielkie uszy. I szarak. Mały szary. Normalny, dokładnie. My żeśmy go nie widzieli, bo on przynosił to jak żeśmy spali. Ale myślę, że miał długie uszy. Numer tani, Ja? coś tam szynka, jakiś tam jeszcze liber już może nie. Drobne przekąski, typu pisanki, szyneczka jakaś, jakiś kawałek chleba, sól. Pisanki. Pisanki, babka, trochę wusztu. Jajca, szynka i włoszcz. Po naszemu zista, czyli babka. Sól, pieprz nie, ale Jojca. Chleb, kiełbasę. Dzieci jakieś takie małe hazoki wkładają, ale to chyba już jest takie troszkę nowsze. Śląska, wóżd, jajca. No barana może. O, baranek jeszcze. Niektórzy kładą chrzan, niektórzy kładą musztardę. Co wkładamy? Jajka, Pisaki. pisanki. Nie pisaki, pisanki. Jajka, babka. Śmigus to jak poniedziałek. Nie? Śmigus dyngus. Z perfumem sikanie. Dyngus, dyngus. U nas to się śmigus dyngus nazywało, więc myślę, że to o to chodzi. Wielkanocny poniedziałek. Hopy baby i piękne frylki. Się lejemy wodą, w sensie faceci w sumie leją, ale można i nawzajem. A już najgorzej było, jak się szło z kościoła, bo to chłopcy loli czym mieli, nie? Niekiedy całymi kiblami. Co się robi? Działy się poliwo. No pierwszy to chłopcy leją, a na drugi dzień to kobiety leją, nie? To jest coś, czego ja bardzo nie lubię. Bardzo nie lubię, ale to bardzo nie lubię. Polewamy babę wodą. Nie, dajemy ręce do wody. I się chlapiemy. I się chlapiecie.
przed kościołem był taki staw gaśniczy, nie? No to tam ministranci pompa brali i pompą loli wszystkie baby, które szły z kościoła. Ta, co była najbardziej poluno, to miała powodzenie, no. Żeby później mogły nam oddać. W mieście to tam to nie za bardzo, to tam te tradycje się tak utrzymują, a tak na wsiach to bardziej, nie? Żeby sznaps dostać, żeby dzieci dostali coś. To było, żeby dziewczyny miały powodzenie, coś takiego. Na szczęście. Myślę, że tu chodziło o to, żeby jakąś swoją atencję, tak, w stosunku do dziewczyn, jakieś zainteresowanie wykazać. To jest jakaś dobra wróżba, jak jakaś nie zostanie polana, to zostanie starą panną. Jeszcze gałązką się biło, ale to już na wsi, tak. Co? No jak są z tych bazi wyrasta brzuska, no i później się, no tak było. Jakieś dobre ciasta, na przykład mazurek? Teraz jak już nie ma stanu wojennego i wszystko jest w sklepach, to wszystko się je, nie? Marcepan się je. No na pewno będzie ciasto, zupa chrzanowo z prawdziwego chrzanu. Jakoś tam zista. Żurek biały, no co? Kiełbasa biała. Jestem na diecie, więc się niewiele będzie jadło maszkietów na Wielkanoc. Na święta te Boże Narodzenie, czy na święta wielkanocne, to się powtarza. Te maszkety, nie? Brycin, bułka, czy co tam jeszcze? Szałot, to zawsze. Za dużo nie można jeść, bo potem się brzucha dostanie. To czemu ja dużo jem i co? Hazoki, babka. Białą kiełbasę parzoną, tak, faktycznie, na śniadanie. Każdy tam ma jakieś inne zachcianki, ale no, z reguły babki wielkanocne, nie? To co smakuje? Czekoladę. Pieczoną z cebulką kiełbasę. Pieczoną z cebulką też może być. A to już było, nie? Nie, Nie? A nie, to jest ten... będzie dopiero. Dopiero będzie, to się pomylił 1 april. A kajda po 20. W domu i wszędzie jest mokro. I na Mama się cieszy? No muszę się cieszyć, chyba że mogę oddać też od razu synom. albo nas możesz oddać na targ za 2 złote.